Анашым бісін сағындық. Мен де сендер сағындым жандарым сол. Привет, мам. Кашку сделала. Османчик, есть жан. Давай, сағындық, мам, мы тебя любим. Папа, біз сен сағындық, қашан келесің? Кішкене шыдай тұрыңдар. Бәрі аяқталғансың, барамыз. Пашка, когда ты мне печешь блинчики? Я тебя очень люблю и скучаю. Алина, ты сам, сюда сам, ты сам кетка.